Okay, mukaba mutya basabani banyabo kansweni muli bono mebale milimu balo kuyiya mwebalo kutetenkanya mukola chamani okubanga mwekumira ku channel ya Dr. Hussein Media nsonga ku nsonga lelo mani mu tini biti biringa byalule no media sawa no twasoye kubanga tugiteeka solo kubanga munange tugita ku mutindo okola ki buli wamugwa akola ki gwanonya so lo kubanga nsinkana kukomu kubasada munange ngono musada yekolere irala akolere yala chebeta erina ngate ku bantu ba mundongo te ku bantu bacho bachi tujja kubanga tumenamena mpola ebiti wabyo yemere musangero kubona kumuganange la musaku bawuliza abali ku media Dr. Hussein abali ku media Dr. Hussein ndi musanga vino okubanga olwale lunofuni omukisa okubanga zena ndidda lunomba kobere kwebinge maku era mwebale kutambuza channel eno ekoze kyamani okubanga twana buti etusomba yabange tuleta ano tubenga tumanisibwa nimo okututegera webali nga timutwidi era olwalo luno buti tufune chance nime mwafuna chance okubanga muntegera so mugananga amena nerobozi amena bande ta Savannah 70 ngandi musada mwembi nakola n'emirimu edindi edobwa bloka ngabe batweta mulusoga ati bloka tuli ba bloka baleba bachusa mu babeta ba property master bena era biri mu bwa bloka omo oidoti okubanga ogemaganya endonga to wagemaganya ne bwa bloka chechi atwala ino bwire ekisinga okuntwala kwino obwire era mirimu edivamu akasente akakola endongo mbe ino mu bwa bloka obwo embaye ineyo lwansonga eyo gyentola akasente kentwalira abasada ababatukubira ebyuma ebyo mwena mwabyo nga muli basanga era nga muli basanufu olino olwemba luno luyaka olwemba luno balweta batya olunkokeremu ko kwa katonao olwemba luno balweta ekyuma ekikola obwito kati nako banti nizali n'ekyuma ekikola obwito nze noonya binazinze ankamula obwito mama nze nizali n'ekyuma ekikola obwito nze noonya binazinze ankamula obwito kati ekyuma kino soko nenoleko ekyuma kino wali oyitegeza kyuma ki ekyuma kyene ekikola obwito kyene olw'ensonga ekyuma kino najja okuyiya olw'emba luno olw'ekyuma ngeriyo ebintu bingi byembwaine n'okusalawo zene busoga wano ndeeta ekyuma ekikola obwito okuba kyendidi buli muntu alina ekyuma etutwidi bwakikozesa buli muntu alina ekyuma ekikola obwito buli musaada kumpi buli musaada alikirina ekyuma ekikola bwito ayi nga tutwidi bikozesa abantu tubaidi bwabikozesa ebyuma ebyo era ekyuma buti kiriwo just wezuule bwezuule era idategera ekyuma ekyo niki olwemba luno banga olwembe mu kirabo abakazi bawulira batya isanu balifuna batya okuva amona buli lwenkuba lwemba luno olw'ekyuma ekikola obwito kino ekyuma abakazi ndowooza bo balowooza mu bindi aye ng'ate baba basanga era nga basanufu ino era bwe bambonaku nintandika okubembera olwemba luno ambaleka nga tebali kirala kye babeire nga bawulire ku lwemba olw'ekyuma bona mukobye baba basanu studio diri muno ninje muidinda naddala mu bugembe ninje lwaki wasalawo okubanga ojja ewagondi ono ewa dropa drop oyo studio do ninji era dona dikola bulungi aye dropa okusinzira ku stereo jenali ndi kwemba drop oyo abone koti mulungi ino mu style eyo ate dropa ekirungi kyalina nti buli style gyotwala ajikuba tako atali birembo ate dropa mbonga wona uli aba producer abandi baba kumboyo mu style eno mulungi kale dropa buli kyotwala akigemaganya ate akikola bulungi bamutya bapukamingi abasinga batya dropa mu wabei drop oyo akasente ko tiwa beyi ino ebintu bino biri mu kwogera bona kala ina akasente kayenda ka beyi era aye kyensobola okuba bapukamingi nti ekintu ekirungi kyona ngoli kwendera obo wakabi era weno ino okwetamu okuki akasente basobola okufulumya production eyo nga nungi wenera najo okuwulira olwembe dako ba olwemba lulungi Savannah wangalira wayi nze mpangalira bugembe wano wano ni wempangalira wene wano Moses and Sani Arcade wano positito wansi awo ni wenkolera emirimu do bwa bloka we nawo era oboninze wondagana
buli omu wakwagana buli omu wandagana walala awo tivaawo era ndwirirewo okwirala tudyenga tubona ku concert d'abembi ate tuwulira concert yo mu Bugembe wano ng'ate abaana bategekawo buti abaana bawano bategeike concert bangi kankobe nti abembi nze nkali kutegeka concert kuba nze ndidinga okutegeka concert olina okuba ng'otuuka ine wakobo ti baana buti okusinziira ku bwendi ni bwenemerere n'engeri music gwenina nti buti aweze asobola okwembebwa abantu babanga buli omu anumirwa tikuba nanemba 3-2 lwemba lulala ng'ojja ng'okola concert ate ni concert abantu n'abatera ogisaba lwakuba ife abantu abandi buti baligifuula ng'oba gundi baida babita bwa mu bantu aye ng'ate olusi kituufu kale baida kuba ng'oluyisi abandi basobola n'okwonoona kuba abantu olijja kubawa ekintu omulundi ogusooka baide bademe kufuna kye basuubire kati nze ndikwenda ntuukane bulungi era nimwe bene nja okubeeta anga amazima mukama nti buti Savannah 70 amazima atuukana okujja tumuwa omutwalo ogwo gw'abawaniike ku concert ye eriyo kutegeka ng'okali gutuuka wagwewa wanga kirabo njide wano dona ndidi nti dikwedi ero tosa kujja kukira bano ko timompe ekifoni bakoyima aye ekyo kiba kinewonesiza okubanga iwe ekyo woze ekyo kirina kyoka nti biziza ina abembi abasinga inuma okubanga alibona abaana bategeike ino wano concert buti bayina n'abantu abasenda ati iwe buti awo otuuse oli mu level esobola okukuba wano biki baje bakozesa omuntu ensobi oli awo ng'akali kwemerera bulungi n'okwetuuka okuba ng'asobola okutegeka wano e Bugembe concert kuba concert nze nkidi n'ekintu ekijja okusoloza buli omu ate concert olina okuba nga abantu abo lijja kubawa kyebenda eti abantu bategeke concert wanaye ategeka omulundi ogusooka abantu beida amazima gene bajanga tibasanufa aje okwira mu okutegeka nga abantu bamativu bulungi tibali imwe mwemereire buti waje kuduzi watu sanusamwe yo buli muntu yagola nga anawo n'okukobeta okusooka okutegeka nga wasooka kwetegeka ti kutegeka nga ewo kali kwetegeka ebintu byandawulo okutegeka nga bakali okutegeka nga iwe mwene okali kwetegeka byandawulo buti abaana bawano bategeka ebivulu nga ibo bene bakali kwetegeka ekivaamu kutandika kubita mu bantu ngoba oli awo bali kwenda bafune akasenda akaide okubanga bakabasobola nga baba batuufu abaana abo kutegeka shedo abalingirire ku bagezi abajja okubona nga alina abawagizi ngatuuka ine kubanga ero ojja okujja mu bivulu ebyo era ojja okubona nga alina bagamiisa omu ababe abakanti ono nfafaagana naye abanga atafunye kinene yafunako ekitontono era yakwati nkoze andi buti abantu abo kituufu baida bakuberereramu aye abantu abo bayinza okubanga kituufu oidinga osobola okutegeka abantu baida walowooza oti ofunye aye nga amazima singa obanga osoose weetegeka nga bwenkukobye osobola ofunira irala aye kati bana abaide bakoba ati muna byabeire bitya omulenzi muna twabeireyo byabeire awo oide otegeka baida wafuna mukofu aye nga amazima gene tikewandifunye kale balungi okutegeka kuona kukuline ngeje kukwongeraku aye bwotegeka notategeka bulungi bantu nibafuna kyebenzi ogwira ku oyinza obutafuna kyosuubira ndidye ngambona entalotalo aye nga iwe tetera kubona ku montalo ng'edabembi bembi buzibu ki butinze entalo dabembi diri wano ningi era leero bageeta masanalaze embu nze tiwala na muntu azira kyankoze mbu olw'okuba ndikwenda mfuna amasanalaze Dr. Hussein oyo wentandika okumuvuma waidinga ndijagemayo buti leero wano abantu bakifiire gundi nti omuntu azira kyamukoze amulumba bulumbe mbw afuna amafuta buti nze n'abanga tiri kwenda ino kuba mu bintu byankula eyo ndi kwenda music wange n'abaana eyimirire wemba nga nkali kutuukaana era timwida kuntegeera buti tidda kuvaayo ku muntalo kuba oli esentalo edo abantu badifuniramu aye rentalo edo wediwaawo bozira kyoyizaako era bezira kyotukoba kaisoli gwoli kuwalana muba mwekozeemu muti ni muti era nga mazima ozirandongerezira kyokoba abantu buti tijja kujja bwamu ntalo edo ka entalo diri wano lera abaana bali kwetaamu entalo batandise kuba na magaali gebeta magaali
kutandika kukwenda ojja kukivulu ngezana kyokoze muntu ate watuukira okwemba tujja akola tuti kale bali kutaawo embeera eyo mu Busoga abandi gye balirowooza mbu ejjatutumula buso mbu abandi nawulira lenga akoba ati mbu ekyo kirijja kwamba ku music wa Busoga okuvaayo beerabira nti ebintu by'entalo nga muzira kugemagana tibijja wala n'abandi ddi okubeyunga mweno bakoba ati kati ojaja mu bantu be dinda balijja kukola bati kyo kituufu so Savannah ene mbadde nodaaganibwa ku mikutu ki emikutu era olijja buli ku mukutu eri yene mbadange ku YouTube era otambubuto oti Savannah 70 nga music wange 70 omusanvu n'iziro otawo SAVANA Savannah 70 olijja kufuna music wange bulungi oli ediriyo ku ndina video music wange mbere nkalikola ku video weire endala ekyo kyonkobera aye program yange yokola video yali nti nsooke nembe male butime male buti ndijatandika okushootinga video okusinzira ku bwetaavu bw'abantu kuba Aziz akola imando Aziz awo ali awo era bulina kwankoba ayo Oluisi ni management ngeri gye tuli nti tuli upcoming tidda kweta ino ntiki buti nze mwene negemaku mu mirimu edo buti nsobola okujja n'akola audio enungi n'agiwa abantu buti abantu abo obusimu bubatulaze buti bwetulijja atandika okuba nga tutandika okola kyokugema video enungi kyenenda butagema video nga tetuukeine na mutindo buti video tulijja atandika oditaayo aye music aliyo ni lyrics video diriyo buli kimu kiriyo tujja nga tubona abembi abegomba kurabo mu Busoga mwembi tuguwandye egombi okotika singa tukolayo ku kurabo naye omwembi gwe nandyegombye okola naye wano kolabo kale nkobe abembi bona balungi aba wane Busoga kuba Busoga neva talent wane Busoga aye wano omwembi gwe nandyenza okola naye kolabo tida kubuusa maiso mwembi gwe beeta Land Soldier sobola okwenda okola naye kolabo n'omuvubuka gwe beeta Janda Janda Minem tiimu mu kwemba kale okusinzira ku stero gyenkuba tusobola okukola ekintu kyabanga kirungi so mbere ni Savannah onakolwa leero ate wano goga maka tujja kusigala nga tumyanumyanga mu mpola endongo tugize wale tusobola nga tusomesa ni business so imerezo tya lotandika katugeze nga volleyball blocker nti osobola kwegesa ku muntu nti okwenda bwa block olina okuba nga okozesa amazima gano banagatali gano so ndoza kasoka twire katintini twire ku mu business omulimo gwa bloka guno ogwingira motya oba oguta omuntu enene nali yatandika ate oba bichi byalina ogoberera okubanga abantu bamwesiga buti obwa bloka buno oguno omulimo ekikulembera obwa bloka gaba mazima era erino okulizimba tolowooza nti olijja akola office mbogemeyo olijja kukola business y'obwa bloka esooka okulembeza amazima nga buli muntu oyo akufuna enumba we bakatugereze ku numba we ba 200 tokoba oti 25 kuba oluvannyuma bedamala bamukobere bweti oyo tajja kwongera gaba namba yo yeyongereyo butinze mu bwa bloka muno kyensoso okola n'amazima bwe nkugema ku ninkutwala ninkulaga ekintu amazima gali nti ojja kwongera ye namba yange kuba tikukosa era omukuleka ng'oli musiimu n'ekigire nga kinongera ku 8 afaali eryo era kati wodire nga tesinono omuntu akobye 220 yamena kuba omutwalo yagompa era ekyo oyo mwene oyo ajja agema namba agiwa owundi kale wooli eyo ng'oli kwenda ojja mu bwa bloka kyoba osooka okulembeza bageeta mazima ekyokubiri otegombe innocent kuba ba bloka tubone innocent d'abantu omuntu aida yagula ekintu ayi ng'olifuna ku 200 nga asaswire miliyoni 4 buti omululu gw'esente gweni gwolina okusooka waasala akakaka akatono ke bakoyi bati bajjaako waako oba omeneko tambula naako era bona ebisootyo odato katayimu nga bakwetera buti nze bandetera amataka ati gagutunda olw'ensonga nasooka kukola liina irungi alikwenda okusenguka ebintu ndibitunda bido nfunira agula oba mbikuleetera awo obitunde mu byonna byonna kyosooka okola n'amazima Savannah ge yasooka okola mu bwa bloka mu bwa bloka buno bwona bulimu okukwa ebizibu byose okwagana nti osobola okutunda ekintu kitali obwa bloka buno bulimu ebizibu bw'oba ng'olina supiidi
noko kwenda innocent kwenkobye iwe olwokubola akwese akolaze ekintu mbolo okuba akisaze beyi iwe totwito fiireyo nakukola kina kukola research kyo inonso kokola research ku kintu kye bakuwoyira oguza omuntu wero omuntu oyo batomwidi ngaide bwide kyoba okole nga toyenda afuna buzibu bwa bloka tusoka akola research ku kintu kyoli ja kutunda mwemale ai mulimu ebizibu bingi kuba mu kutunda amataka tobayonga mwene wali kugula yali wobuti soko twale omute wano okujja ku LC buza ku baneiba kirikitia wano amataka ga wano galigatia bwe banumba muna numbe eno lwaki bagisengwikemu ki atabanga yaleseyo omwezi gola yajire nge oli kwenda tukuwe donati be kiri kiti ja ku yene iboyo ki ati yavire mu bulungi abasasi na kindi alumwike mu bitega mulimu ebizibu bingi mu babuloka kale soko otegeere ebizibu ebiri abantu wolijja okutamwino butinze kyensoka soka ategeera bizibu n'ekindi mu bwabuloka mulimu enkokola ningi nga mu mirimu edindi abantu baba ne fitina era osobola okukoba oti ndija ya savana ati oyo omuyaye oyo omuyaye mwene gwoli kujja nze ndija kufunira ekintu ku laisi kale mutainde ino bya laisi mwende ekintu kitu mbere ni savana era tujasigala tunumyanga mu mpola akuma atakumira mpera ayenga boba oli eyo ngoli muwala ngoli kwenda okujja okukola ngolina nga oli kwenda okujja okola ebwero so lokubanga odiringana nife so kubanga tukutwala ebwero munsi nga 3 ya kwegolera tusumbua ebwero kateme Bobo likwenda okujja ebweru nongera okutegeeza nti ensi 3 dolijja okubanga ojjamu nga boli kubanga odibo naawo olijja kujja Saudi Arabia, Oman, UAE n'ensi eyindi bajeta Jordani so obanga oliyo nga wetestese ngo oswika emyaka 2 so lokubanga weteekateeka nkonaako ojja okole ojja tambulira mu myezi mu weekend wiki 2 dolijja okubanga otambulira